Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ, чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ куравсен нумай кӗнеке никӗсӗнче архив материалӗсем. Кӑҫал ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакан паттӑрсен ӗҫ-хӗлне уҫӑмлатассипе нумай вӑй хунӑ. Хальхи вӑхӑтра архивистсен те цифра технологийӗсемпе туслашма тивет. Ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа мӗнле кӗрсе пынине, малашнехи аталану ҫул-йӗрне ытти регионтан килнӗ ӗҫтешсемпе конференцире сӳтсе яврӗҫ. Архив питӗ хӑйне евӗрлӗ тытӑм. Ҫак йывӑр та кӑткӑс ӗҫе пӗрре кӳленсен нимле те уйрӑлма ҫук, тет Чӑваш Республикин патшалӑх историйӗн архивӗнче 30 ҫула яхӑн вӑй хунӑ Анатолий Выйкин. Ун чухне архива ҫитса пӗр ҫын пырать, ҫуралнӑ хут ыйтма пырать, стаж пирки. А паянхи кун архивсем пӗтӗмпе, мӗнле каламалла ӗнтӗ, центрта. Унта истори те, унта ҫын пурнӑҫӗ, унта аталану, пирӗн республика аталанни, колхозсем аталанни, ялсем аталанни пурте унта юлнӑ-ҫке, пурте унта упранса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫав тери интереслӗ вӑл. Архивра нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова чысларӗ. Ишмуратова Зинаида Анатольевна, специалист в сфере закупок Государственного исторического архива Чувашской Республики. Пушкӑрт, Мари, Удмурт республикисенчен, Чӗмпӗр, Пенза, Самар облаҫӗсенчен тата ытти регионти хӑнасем Чӑваш Енри патшалӑх истори архивӗн ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Цифра технологийӗсемпе усӑ курасси те ҫӳллӗ шайра аталанса пырать теҫҫӗ. Мы же очень близкие регионы. Чулхула облаҫӗпе Чӑваш Ен ҫывӑхра вырнаҫнӑран пирӗн истори докуменчӗсенче те интереслӗ пулӑмсем нумай. Чӑваш ҫӗрӗсем пирӗн облаҫ шутне кӗнипе те ҫыхӑннӑ ку. Шупашкара килнӗ хӑнасем хӑйсен кулленхи ӗҫӗпе те паллаштарчӗҫ. Сӑмахран, Пушкӑрт Республикинчи архивистсем унти управӑшсенче халӑх йӑх-несӗлне, ял-хулара та кам хӑҫан пурӑннине сӑнласа, уҫса паракан ревизские сказки текен документсем нумаййине калаҫҫӗ. Вӗсене тишкерсе пухса электронлӑ кӑларӑмсем хатӗрленӗ. Цифра мелӗсене ытти регионсенче те ытларах та ытларах алла илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.